Nos pais ta pasando aktualmente den diferente reformanan i tambe kambionan fundamental ku nos mester tuma pa asina nos garantisá ku nos por tin un pais próspero manera nos tur ta deseá. I durante di e periodo di Covid a duna nos tòg hopi mas oportunidat pa nos hasi diferente análisis i mira kiko ta e kosnan ku nos mester drecha, kiko ta e kosnan ku nos mester kambia, kiko nos tin ku renobá, kiko nos tin ku enová. Anto esei a pone tambe ku nos a yega na nos emblema. Manera bosan tur sa, nos tabata tin un emblema ku representá gobièrnu di Kòrsou e tempu ei. Nos bisa den e parti ku tabata tin dos parti di gobernashon, bo ta tin gobièrnu insular i gobièrnu sentral, pero ya pa algun aña kaba e gobièrnu insular no ta eksistí mas. Anto esei a pone ku nos a yega pa nos tin ku ban skohe ri un emblema nobo kaminda nos ta identifiká e pais aki mas kuné. Anto awe ta dia ku nos ta bai lansa e trayekto aki. E trayekto aki tambe naturalmente su meta ta no solamente pa nos yega na un emblema, pero tambe e mester sirbi pa nos unifiká e pais aki i pa fortifiká ya e símbolonan ku nos tin den e pais aki, manera resientemente nos a kaba di selebrá djasabra último nos bandera, pero asina tambe nos tin nos himno i awor aki ku un emblema nobo nos ta ban fortifiká e símbolonan e símbolonan aki den nos pais. E e inisiativa aki di gobièrnu ta pa apoyá tur loke ta na benefisio di kambionan den nos pais. I e proyekto aki a kuminsá bou di e gobièrnu anterior i nos komo gabinete Pisas awor aki a kue esaki tene i nos tambe a sigui kana kuné pa asina nos por yega e ora ei na e emblema.